Karuana abang awak nalalin punya cek ayonam sa pamikiran. Kata-kata. Menirari itu. Kamu gak sama beris. Kalian bilang doboy mau jajan ampun deh. Nah, kita ngengkak. Enggak. Nyepek gua. Rokok dari dia. Aja. Sorry, bayar lembok. Buat kita ngajak balik kunjung na away hijit ang galau sayang. Hujan. Payung. Mama, tadi payung dipakai tembakan ini. Kau bilang kan gede bayar juga kuda ringkong. Gua eta na. Kuda rengkong Dipa, Congke, sama Sinar Mega Group. Mati yung warna mo. Yung iti. Mencet. Foto dulu anak-anak kan saha. Wow, tulis tak kira-kira neng, kita kasih itu. Payung. Foto mana? Buka sepatu nanti ya, Bor. Ada dah yang masuk mobil dia bawa. Sore lanjut manggung ke Ujung Jaya. Jangan seperti tong sampah, tapi Tunang abang.
Kaya kung kami tawalan niya, balik higit lang.